Hello, Alpha. I Ndubisi ke ego, where my money? Ndubisi, let me tell you, Ndubisi, you see that money wey dey owe me since last year, you go pay me that money now. You see that money wey dey owe me since last year, see, me and you no get anything to argue. Me and you no get anything to argue. That money wey dey owe me since last year, you go pay me that money. Me, I no want rubbish o. I no want rubbish. I dey tell you now. I dey follow you talk now. You don dey do rubbish. See, Ndubisi, me, I go knock you bottle. You think say you dey wise? See, anywhere I see you, anywhere I see you, Ndubisi, I go knock you bottle. See me how you dey flow. You see me how you dey flow, dey jones, abi? See me, I tell you, I no dey follow you dey do any rubbish wey you dey do o. Uncle. Wey dey. Stop making noise. You are disturbing neighborhood. Everybody is resting. What happened? You are sounding like a old generator. You are making noise. Poor people like you make noise. So stop making noise. You think say you dey wise? You are poor. It's poverty mentality. Stop making noise. No future ambition. Sorry o, sorry o. May God not allow them, make them kill you. Yeah! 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 Guy, bring this camera down now. Why the camera go up? Wetin dey worry you? I no know say we don start. Hey, you no go know how you go take know. You no go know how you go take know say we don start. Uncle, why can't you just be gentle for once? For once? Once. Wait, carry camera go up. Viewers, abeg, no vex. No, no, no vex. Subscribe to Blossoms TV. Follow me on my Facebook, Blossoms TV, and all my social media handles. Blossoms TV. Blossoms TV. And don't forget to subscribe to YouTube, Zonias TV. All social media, Zonias TV. Zonias TV and Blossom TV. Na we dey here. Dey follow us right now. Your salary is gone. I don cut. Sorry.